Siempre dijeron que el espacio es silencioso, pero no es verdad. La NASA detectó un sonido proveniente de un agujero negro. En 2003 apareció como un sonido imposible de oír. En 2022 lograron convertirlo en audio y lo que escucharon fue inquietante. Un sonido tan profundo que está 57 octavas por debajo del oído humano. Algunos dicen que parecen lamentos,